Siamai, yn y fideo hwn dwi'n mynd I parhau gyda'r dysgu sut I raglennu yn yr iaith Vimscript. Yn y fideo hwn dwi'n eisiau I arloesi sut I raglennu gyda'r ffwythiant I mewn ynyddiaeth hon. Felly nawr os ydyn yn golygu yr ffail arbennig ar gyfer yr meddalwedd Vim sydd yn galw .vimrec gyda'r llythrennau rec yn cynrychioli yr geiriau rhedeg gorchymyn sydd yn arthegau mae'r meddalwedd Vim yn darllen oddi wrth yr ffail hwn pob tro y mae'n yn cael ei galw neu yn cael ei rhedeg. Ac fel ydych chi'n gweld ar y sgrin oddi wrth yr fideo o'r blaen mae gyda ni dwy llinell gyda'r cod sef yr un ar y llinell 2 gyda'r gorchymyn I osod yr chrych llinell neu I arddangos y chrych llinell yn yr feddalwedd Vim ar y ochr chwith. Felly dyma'r rheswm pam ydych chi'n gweld yr rhifau 1, 2, 3, 4 ar y ochr chwith ar yr gorwy neu lled yml ar y ochr chwith o'r feddalwedd ar y sgrin. Ac yna ar y llinell 4 mae gyda ni yr gorchymyn I adlesio y llinell Hello Byd. Felly rydyn yn gallu gwirio y ffaith mae'r meddalwedd Vim yn darllen yr ffail hwn pob tro y mae'n cael ei rhedeg achos os rydyn yn adael yr ffail hwn trwy'r mewnbynnu y gorchymyn Q I adael ac wedyn os rydyn nawr yn rhedeg yr meddalwedd unwaith eto gyda'r gorchymyn VI ac wedyn yr enw o'r ffail Vim rec. Felly fel ydych chi'n gweld mae gyda ni y llinell Hello Byd sydd yn cael ei arddangos pob tro ac wedyn mae angen I ni I pwyso ar y botwm dodiad I barhau ac mae'r hyn yn digwydd pob tro rydyn yn rhedeg y gorchymyn Vim neu VI beth bynnag y fel. Felly os rydyn eisiau I golygu enghraifft fel gyda'r enw .bashrec fel hyn mae'r unwaith yr un peth yn digwydd fel yna ac ati. Felly beth dwi'n eisiau I wneud nawr yw dwi'n eisiau llinell I arddangos nid pan ydyn yn rhedeg y gorchymyn VI neu Vim ond dim ond pan ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn neu rhyw gorchymyn I arddangos fe. Felly ar gyfer hyn ydyn yn gallu defnyddio ffwythiant. Ar gyfer hyn mae angen I ni I defnyddio ardd ar ffwythiant ac wedyn yr enw o'r ffwythiant yn yr iaith Vimscript mae'r angen ar gyfer yr enw ar gyfer pob ffwythiant I dechrau gyda'r prif lythren. Felly ac rydyn yn gallu galw y ffwythiant hwn prawf 1 gyda'r prif lythren P ac wedyn mae angen I ni I defnyddio'r cronfachu crwn ar gyfer y ffwythiant ac wedyn mae angen I ni I cau y ffwythiant gyda'r arwydd R diwedd ffwythiant yr un gar heb unrhyw gwaglau rhwng y ddau air ac wedyn os ydyn archif y ffail fan yma nawr os ydyn unwaith eto yn rhedeg yr ffail trwy galw ar yr gorchymyn tarddiad ac wedyn gwaglau ac wedyn yr canran nod fel hyn I darllen y ffail hynna'n ac wedyn nawr os ydyn yn treddu I mewn yn yr fodd gorchymyn trwy bwyso ar y botwm dianc ac wedyn I mewnbynnu yr llawn gwahanol ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn I galw prawf 1 a dyna ni mae'r llinell Hello Byd nawr yn arddangos. Felly nawr os ydyn yn adael y ffail hwn ac wedyn unwaith eto yn treddu I mewn yna fe unwaith eto trwy'r mewnbynnu yr unwedd gorchymyn fel o blaen vi.vimrec nawr ydyn yn
dod i mewn sydd ymlaen heb yr dangosiad o'r llinell helo byd. Felly os ydyn ni eisiau i ddangos yr llinell helo byd nawr, mae angen i ni i unwaith eto i dod i mewn i'r ffordd gorchymyn, ac wedyn y llan wahanol, ac wedyn yr gorchymyn galw, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr enw o'r ffwythiant prawf 1 gyda'r brif lythren P, ac wedyn yr cronfachu crwn, a dyna ni. Ond dwi'n meddwl mae'r gorchymyn galw ac wedyn yr enw o'r ffwythiant ac wedyn cronfachu crwn yn ychydig yn ormod pob tro rydyn ni eisiau i alw ar y ffwythiant. Felly beth rydyn ni'n gallu gwneud yw rydyn ni'n gallu defnyddio yr arwydd ar gorchymyn fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu creu arall enw ar gyfer yr gorchymyn yn ytrach nag angen i mewnbynnu y gorchymyn galw ac wedyn yr enw o'r ffwythiant ac wedyn y cronfachu crwn. Rydyn ni'n gallu dim ond mewnbynnu rhyw gorchymyn yn uniongyrchol, fel enghraifft rydyn ni'n gallu mewnbynnu y gorchymyn P1. Ar y pwynt hwn, mae'n angen i dweud mae angen hefyd yr gorchymyn i dechrau gyda'r prif lythren. Mae angen i fod enghraifft y prif lythren P ac wedyn y gweddill o'r gorchymyn, ac wedyn mae angen i ni i defnyddio y llan wahanol ac wedyn yr gorchymyn galw ac wedyn gwagle ac wedyn yr enw o'r ffwythiant ac wedyn y cronfachu crwn fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffael ac unwaith eto yn darllen yr ffael i mewn yn yr rhagorfa trwy'r mewnbynnu y gorchymyn tarddiad ac wedyn yr canrannod i arthegau i darllen yr unwaith ffael, ac wedyn nawr os rydyn yn unwaith eto yn dredu i mewn yn y fodd gorchymyn trwy bwyso ar y botwm dianc ac wedyn y llan atanol, ac wedyn os rydyn nawr yn mewnbynnu dim ond y gorchymyn prif lythren P1, a dyna ni, mae gyda ni y llinell helo byd ar y welod o'r sgrin. Ac oherwydd rydyn yn defnyddio yr ffael arbennig .vimreg, os rydyn yn gadael y ffael hwn ac os rydyn eisiau i mynd i ffael arall, ac wedyn os rydyn yn gwneud yr un peth trwy'r pwyso ar y botwm dianc i entredu mewn yn yr ffordd gorchymyn, ac wedyn y llawn wahanol, ac wedyn yr un gorchymyn fel o blaen, sef y prif lythren P ac wedyn 1, a dyna ni, mae'r un peth yn digwydd, mae'r llinell helo byd yn arddangos ar y gwelod o sgrin fan yma. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff a hwyl.